Nyob zoo na cov phooj ywg saib sawv daws yom. Lub sij hawm no zoo siab ntau uas rov tau los mus ntsib nej li ib me pliag nyob rau saum huab cua los sis yog hauv YouTube no thiab. Kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo yom, rov muaj lub sij hawm caij nyoog los mus sib koom rau lub sij hawm no thiab. Mas lub sij hawm no kuv tsis thaij tau tej tshuaj ntsuab los yog tias tshuaj tom tej hav zoov, tej tshuaj cog tuaj qhia rau nej sawv daws ua kev kawm lawm na. Ces lub sij hawm no kuv yuav tham me ntsis txog ntawm uas kev mob yom, kev mob tuaj pub rau nej sawv daws tau paub hais tias ua li ntawd hauv yus lub cev yog mob li ntawd lawm ne peb yuav nrhiav tshuaj dab tsi coj los mus kho, thiab tsis tas li ntawd los yog mob li ntawd yog tus mob dab tsi tiag. Kom nej cov tsis tau paub los kom nej ho paub txog tias u, yog li ntawd lub sij hawm thaum uas yus mob li ntawd lawm yog tus mob, yog ham mob no es peb thiaj paub muab cov tshuaj no coj los mus kho peb tus mob nws thiaj li yuav zoo yom. Mas qhov no yog ib qho tseem ceeb na. Peb muaj ib tug mob nyob rau peb lub cev lawm los yog peb tsis paub tias tus mob no yog mob dab tsi tiag, ces qhov no peb muab cov tshuaj coj los mus kho los nws yuav kho tsis zoo. Mas lub sij hawm no kuv yuav muab nws teb raws li uas tus phooj ywg na, tus phooj ywg tus Vus los yog tus Vuv yom, zoo siab ntau koj kuj sau ntawv tuaj rau kuv ob peb zaug no lawm thiab uas kuv tsis tau los mus ntsib nej sawv daws los sis yog tsis tau los mus teb koj na. Kuv yuav muab lub sij hawm caij nyoog no coj los mus tham tuaj qhia rau nej sawv daws. Mas hais txog uas koj kuj nug los txog hais tias ua li ntawd uas kom kuv ho muab piav txog hais txog tus neeg uas mob nruj sawv tsam thiab tus neeg uas yog tias mob, kab mob sib kis lawm es nws ho yuav mob sib txawv li cas. Mas qhov no kuv yuav muab nws teb me ntsis tuaj pub rau koj na. Ua ntej kuv yuav teb no ces saib siab tag nrho li cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, cov nej sawv daws ho paub lawm yom. Qhov no ces kuv yuav muab nws piav raws li ntawm uas qhov kuv pom qhov kuv paub thiab qhov kuv kho los xwb. Nej sawv daws ho paub ho pom los yog ho txawj li cas los qhov no saib siab nej sawv daws na. Kuv yuav muab piav qhia me ntsis rau tus phooj ywg ntawm no yom. Mas qhov no mas nws zoo li no na phooj ywg na. Piv tau hais tias koj mus nrog hluas nkauj pw es koj kis tau ib tug mob los mus lawm, thiab koj nrog koj poj niam pw es koj nruj sawv tsam no na. Mas ob qho no nws sib txawv deb na. Nws kuj muaj qhov uas sib qhaib khw thiab, tiam sis mas nws yuav tsum txawv, txawv mas txawv li cas, txawv rau qhov mob na, txawv rau qhov mob, mob ntev mob luv yom. Mas yog hais tias koj nruj sawv tsam no mas phooj ywg, koj nruj sawv tsam no ces nws yuav nruj rau koj ob txoj sawv tsam sawv plab no na, nruj rau koj ob txoj kab loj loj ntawm koj ob sab ntawd nqis rau ntawm koj lub plawj no na. Nws yuav nruj rau koj txoj sawv ntawd. Ho yog qhov ntawd mas yog qhov koj nruj me xwb na, nruj me ib yam li peb hais lo lus kawg nkaus tias peb ua kem me xwb no ces nws nruj li ntawd xwb. Ho yog tias thaum peb kem loj lawm no mas cov phooj ywg na, nws yuav mob loj tshaj qhov ntawd na. Nws yuav mob nqis rau nram uas nruj koj nov nruj rau nram koj ob txoj hlab noob qes, nruj rau nram koj txoj hlab noob qes nrad, ces koj mloog ces zoo nkaus nws yuav tawg li yom. Nws mob tuaj ces koj tej chaw mos nws xam maj tias o nruj tuaj na. Mas qhov no mas nws thiaj yog tias yog mob nruj sawv tsam os. Thiab yog tias mob nruj sawv tsam no mas nws yuav mob heev na, ua rau koj ua nyiaj tsis tau. Yog tias koj tsis muaj tshuaj coj los mus kho no ces qhov no nws yuav ua rau koj tus neeg ntawd nws xam maj puas tsuaj tau. Nws yuav mob heev li os, mob heev li na. Mas cov tshuaj uas yuav coj los mus kho uas tus mob ntawm no no ces kuv twb muab tham dhau lawm, tham dhau lawm na. Ces kuv yuav tsis tham ntxiv lawm, yog nej sawv daws leej twg ho xav tau tej tshuaj coj los mus kho hais txog tus mob ntawm no no ces nej kav tsij tshawb nrhiav nyob rau hauv uas nim no kuv tshooj YouTube mas yog kuv twb muab tham ua ntej ntawd tau muaj plaub tsib lub hlis no lawm na. Mas kuv cov tshuaj uas kuv muab tham qhia rau nej ntawd ces tib cov tshuaj uas yeej kho zoo los mus lawm, yeej siv tau, yeej kho zoo, yeej kho tau cawm tau peb tib neeg coob leej lawm na. Mas tej tshuaj no yeej yog tej tshuaj uas tej niam tej txiv tej pog tej yawg ib txhis paub ib txhis siv puag thaum ub los los mus lawm. Ces thiaj muab cov tshuaj no sib pab cawm sib pab cawm los txog niaj hnub no ces thiaj xav tias o yog li ntawd twb paub li no lawm ces tau muab tham qhia rau peb sawv daws, cov niam cov txiv cov kwv cov tij peb ib tsev neeg Hmoob uas nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no, kom peb sawv daws ho paub muab siv thiab lub sij hawm thaum peb muaj mob lawm. Yog tsis muab tham qhia li no ces nyob tsam ib ntsis ib leeg nyob qho thaum peb muaj ib tug mob lawm no ces qhov no kuj yog ib qho uas nyuaj. Piv tau tias yog poob rau ib tug twg lawm ces yog Piv tias yog kuv kiag kuv tsis paub ces qhov no yog nyuaj kuv heev na yom. Ces yeej hlub tshua tag nrho rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, cov me tub me nyuam sawv daws na. Mas qhov no ces yog tias mob nruj sawv tsam ces yog mob li ntawd na, mob li ntawd yom. Ib txhia ces yog ua rau koj qhov chaw mos kiag, piv tau tias poj niam ces kuv tsis paub na. Poj niam no mas yeej muaj cov kem li ntawd thiab tiam sis mas tsawg tsawg leej xwb. Xuam coob ces yog peb txiv neej yom. Peb txiv neej ces ib txhia ces nws yuav nruj rau ntawm uas nws qhov chaw mos kiag na, nws qhov chaw mos no yuav loj tuaj, yuav nruj yuav kheej tuaj yom, zoo nkaus nws o tuaj lawm na. Qhov no mas yog tias koj kem tiag tiag ces zoo li ntawd. Ho ib txhia no ces uas nws tso zis ces poob txuj txem na, poob ntawm txuj ntiag xwb. Nws zoo li ntawd tau thiab os. Xuam ntau ces qhov peb pom ces yog nruj txoj sawv plab no, nruj peb txoj sawv plab no. Mas ob qho no ces yog cov uas peb uas yeej keev kho los mus lawm. Thiab yog koj mob koj tus mob no no mas phooj ywg os, lub sij hawm koj yuav tsum paub zoo yom, lub sij hawm uas thaum koj mus nrog ib tug, koj mus nrog koj khub txij nkawm pom li cas ntawd pw na, ces thaum ntawd yeej ua rau koj hub xwm, yeej yuav tsum ua rau koj paub. Mas peb yuav lim lias khiav kom dhau tus mob ntawm no no mas qhia rau nej sawv daws tias thaum peb lub dag zog tsis txaus lawm, peb mus ib qhov lwm hnyav los, mus hauj lwm kev deb los, los ua tej yam dab tsi sab sab es koj los, koj twb tsis muaj zog txaus lawm na, mas yus txhob nrog yus tus poj niam pw. Yog tias peb pw no peb lub zog twb tsis txaus ces thaum ntawd peb cia li yuam peb tus kheej xwb na. Ces qhov no nws yog ib qho uas koj yuav ntsib qhov teeb meem ntawm no na, mas qhia rau nej sawv daws cov me tub me nyuam uas nej tseem tsis tau paub, los yog cov phooj ywg sawv daws uas cov nej pheej nyiam siv mus li ntawd no yom, mas qhia rau nej sawv daws tias kom txhob ua li ntawd peb thiaj tsis ntsib txoj qhov teeb meem ntawm no na. Mas hais txog mob nruj sawv tsam ces peb tib neeg mas kuv tsis tau pom coob thiab pom muaj ob peb leeg dhau na, mas nws yuav uas nyiaj tsis tau nws tus mob ntawd li na. Xav tias yog tshaj qhov ntawd ces tuag lawm xwb na. Nws yuav ua sai sai yom, piv tau hais tias yog koj mus txham txiv neej no xav yom, koj nrog koj tus poj niam ntawd pw es koj mus txham koj lub cev lawm, los yog tias txham cuam lawm no xav yom, ntsuj nruj sawv tsam lawm no ces piv tau tias koj pw hmo no ces tag kis xwb ces koj yeej hub xwm tias koj tus kheej no zoo li koj ib ce cia li txhab txhab ho cia li nruj tuaj koj txoj sawv plab no, nws zoo li ntawd lawm na. Ces nws yuav ua li thaj tsam plaub tsib hnub ntawd xwb ces yeej heev heev li na. Yog koj tsis muaj tshuaj los cawm ces tsis tau li lawm. Mas qhov no yog tham txog me ntsis ntawm uas kev nruj sawv tsam, kom koj tus phooj ywg koj ho nkag siab li ntawd thiab kom paub txog no xav yom. Thiab cov phooj cov ywg sawv daws nej cov uas muaj a kas lav xab nab li ntawd peb paub tsis zoo no ces kom nej sawv daws ho nkag siab. Mas qhov no ces muab tham li ntawd ces muab hla dhau rau ntawm uas cov neeg uas mob sib kis, cov neeg uas nyiam nyiam mus ua nkauj ua nraug na, tsis hais li cov poj niam txiv neej, cov tub hluas ib yam nkaus los yog cov nraug nrab nraug laus, poj niam laus txiv neej laus los ib yam nkaus yom, cov nyiam nyiam tawm rooj mus ua hluas. Mas qhov no yuav muab nws tham los yog piav me ntsis tuaj pub rau nej sawv daws na. Hais txog kev mob sib kis, cov tsis tau mob ces nej tsis paub. Tham los xyov nej puas yuav nkag siab, thiab xyov nej puas yuav ntseeg hais tias puas yuav muaj li ntawd tiag thiab. Mas yog cov es twb ntsib dua los mus lawm, twb pom dua los mus lawm, los yog tias mob dua los yog tab tom mob no ces nej yuav paub zoo na, yuav paub zoo. Hais txog kev mob sib kis no mas cov phooj ywg sawv daws na, nws muaj ntau ntau yam mob. Cov mob uas peb pom ntawm peb lub qhov muag hais tias yog mob lawm no ces yog mob uas nim no noom nais, mob hom kaij. Ob yam mob no ces yog ob yam uas peb yeej pom ntsoov hais tias nws tshwm sim tawm rau ntawm uas yus ntsia ntsoov ntawm lub qhov muag hais tias yeej zoo li ntawd lawm tiag, thiab yus yeej hnov mob tiag no na. Ho ib txhia no mas nws hnov mob hauv xwb, mob hauv koj lub nrog cev xwb, koj tsis pom koj tej nim no a vais nyab vab phej ntawd nws yeej tseem zoo zoo nkauj li qub los yog puas yog tseem zoo li qub zoo ib yam thaum tsis tau mob, es koj tsuas yog hnov tias mob rau hauv tuaj xwb no na yom. Ces qhov no ces yog cov uas nws mob rau sab hauv xwb koj tsis pom no ces koj tsis paub tias ua li ntawd yog li cas tiag. Mas hais txog mob noom nais mob hom kaij ces qhov no kuv tsis piav lawm na, tsis piav lawm. Cia siab tias cov phooj ywg nej sawv daws nej yuav paub zoo lawm yom. Qhov no mas nws yeej xu tib tuas rau, qhov no mas nws yeej yog ib qho uas nws yeej xu rau peb sawv daws pom hais tias yog zoo li ntawd no na, yeej pom ntsoov hais tias mob lawm no na. Ces kuv yuav muab nws tham me ntsis hais txog kev mob chua leeg. Cov niam cov txiv cov laus ib txhis tham qhia hais tias mob kav cees, mob kav cees mob chua leeg. Ces cov mob no no mas cov phooj ywg sawv daws, nej ceev faj tiag tiag na, khiav kom dhau cov uas nyiam nyiam mus nim no tawm rooj mus ua hluas. Peb yuav mus lub sij hawm twg los peb nco ntsoov tiv thaiv peb tus kheej kom zoo yom. Piv tau hais tias yog muaj ib tug neeg mob lawm, luag yog xav tham lais koj ces luag tham lais yooj yim xwb na, yooj yim. Koj txawm yuav siv hnab los thaum luag yuav tham lais koj lawm ces li cas los luag yeej yuav tham lais kom tau koj. Mas peb txiv neej no mas tsis thooj li poj niam. Yog tias peb txiv neej mob no mas peb looj hnab lawm ces poj niam yuav poj phais yom. Ho yog tias poj niam mob peb txiv neej looj hnab xwb ces tsuas yog hais tias kheev dua qhov tias tsis rau xwb na. Luag yuav xav tham lais koj lawm ces li cas los koj yeej yuav tsum mob xwb. Mas qhov no kuv yuav muab piav raws li hais tias yog ua li cas thiaj sib kis tau no na yom. Mas nws zoo li ntawd. Mas rau qhov tias tos kuv tham li no na, hais txog poj niam no mas poj niam uas tsis zoo li txiv neej na yom. Txiv neej no mas peb looj hnab lawm ces peb mob lawm ces nws tsis muaj kev yuav tias ntub rau nram tej pem tej na. Ho poj niam no mas nws, koj txawm looj hnab los yog nws mob lawm ces nws yeej ua rau koj ntub tag li thiab. Ces qhov no yog ib qho uas muaj ua kaj na, muaj ua kaj ua rau koj tib tuas tau. Tsis tas li ntawd cov txiv neej uas peb nyiam tawm rooj na, tawm rooj es mus ua hluas ntawd peb nyiam yooj yim es kav liam cia li mus ib chim es cov yus toob kas mus nrog ib tug hluas nkauj los ib tug poj niam twg pw lawm, lawv npaj tau cas peb siv li ntawd na yom. Yog lawv tham lais rau lub hnab ntawd lawm ces peb li cas los peb yuav tsum mob yam nkaus na. Mas kev tham lais ces nws muaj ntau ntau hauv txoj kev thiab muab tham me me hais tias yog tias lawv tham lais ces yuav tsum tau xwb no ces nej sawv daws yeej nkag siab lawm hais tias vib thi tham lais no lawv yuav ua li cas rau li cas na. Kuv yuav tsis muab piav kom meej tseeb, tiam sis mas qhov no kuv xav tias nej sawv daws cov phooj ywg nej yuav tsum nkag siab zoo lawm yom. Mas hais txog kev mob, mob tshua leeg los yog mob kav cees no mas cov phooj ywg na, thaum pib tshaj plaws rau hnub los xya hnub ntawd xwb ces koj yeej paub li lawm. Koj yeej paub tias koj tus kheej txawv txawv, zoo li koj mob lawm, koj yeej hnov mob rau ntawm uas koj qhov chaw mos ntag. Kuv muab piav li cov txiv neej na, kuv kho zoo coob leej los mus lawm ces kuv tsuas yog muab piav raws li lawv piav rau kuv thiab yom. Qee yam uas kuv yeej paub los mus lawm thiab, ces kuv yuav muab nws tham kom meej tseeb rau koj ua phooj ywg na. Hais txog kev mob sib kis no mas nws thawj hnub uas li thawj zaug koj hnov mob ces koj yeej hnov mob mob rau saum ncauj na, mob rau saum ncauj. Ces cov phaj nyaj ntawd mas yeej tsis dhau ntawm xya hnub li lawm, koj yeej hnov mob ntev tshaj los tsuas li 10 hnub nqis rau los xwb na. Tsis tau txog xya hnub, tsis tau txog nim no rau hnub xya hnub ces koj tsis hnov thiab os. Xuam coob lawv tuaj lawv yeej piav li ntawd thiab, mas yuav muab piav raws li tus cim yom. Ces thaum zoo li no ces koj paub tias koj tus kheej nws mob lawm na, ces nws yuav mob li ntawd ces nws yuav nqis zuj zus mus na, nqis saum ncauj ces nws yuav mob nqis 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 mus ces yuav mob rau ntawm koj lub hauv paus. Mob mus txog ntawm hauv paus ces nws yuav nqis rau koj tej hlab nub qes, nqis rau koj tej hlab pob tais, nruj rau koj txoj sawv tsam sawv plab li puas tas kuv tham dhau ntawd thiab na. Mas nws yuav mob li ntawd los. Dhau li ntawd ces koj yuav tso zis daj na, tso zis daj mob mus txog rau koj lub nraub qaum los sis yog hais tias tom koj ob lub rau tom no. Thaum koj tso zis daj no nws muaj phum xab thob mus txog tod lawm os, ces nws yuav mob ces mob nce zuj zus zuj zus zuj zus tuaj rau puag saum xwb qwb saum no li na. Koj tsis kho ces nws nce nto taub hau ces thaum no nws mob loj thiab loj ces koj kho tsis tau ces kawg tuag lawm thiab xwb. Ces uas lub sij hawm ntawd na yom, ces koj yuav hnov na, hnov chua leeg na, yuav chua koj tej nqaij tej tes tej taw los yog koj nim no tej rawv nqaij yom nyob rau koj lub cev, koj yuav hnov tej nqaij ntawd laim, nws yuav hnov chua tej teg tej teg. Rau ntawm ib txhia ntawd ces nws yuav xoo pob rau ntawm koj tej pob tais los puas yog ze ze rau ntawm koj tej chaw mos. Dhau qhov ntawd koj yuav xoo pob mus rau koj ib ce na, nws yuav zoo li ntawd. Koj cov nqaij na nws yuav laim yuav chua zoo ib yam li uas koj hlais cov nqaij nyuj tshiab tshiab na, koj tua tus nyuj tus nyuj qhuav tuag koj hlais cov nqaij na nws laim thooj li ntawd. Thiab nws yuav chua pis npaj pis npaj, nws yuav chua ib teg ib teg li ntawd ua rau koj tau teeb me nyuam plhaw. Mas hais txog tus mob chua leeg los yog mob kav cees no ces nws mob thooj li ntawd na. Ib txhia no ces nws tseem mob heev heev mus rau qhov tias mus tsis tau kev, ua neeg tuag ceg, nws zoo li ntawd. Tiam sis hais txog hom mob no no mas yog hais tias peb txiv neej tiv tuas lawm no mas peb txiv neej paub zoo. Ho yog tias poj niam tiv no ces poj niam tsis tshua paub na, poj niam tsis hnov mob txog tus mob ntawm no ib txhia na yom. Hom mob es yog mob paj phej li no lawm no mas Ib txhia ces nws yuav hnov, nws yuav hnov vim tias nws yuav xoo pob, nws yuav hnov chua tes chua taw, nws muaj thooj li ntawd. Ho ib txhia no ces nws yuav thooj li qhov puag ta kuv tham ntawd xwb. Yog yam zoo li kuv tham ntawd xwb ces cov poj niam lawv yuav tsis hnov mob na, lawv yuav tsis paub tias lawv tus kheej mob na yom. Tiam sis mas qhov tseeb tiag lawv tus kheej nws muaj mob lawm. Ces qhov ntawm no lawv thiaj rau lub npe hais tias phaj nyaj nyees, los yog tias cov kab mob poj niam uas los ntawm poj niam los no na. Mas peb nyob rau sab Nplog teb no ces peb lus Nplog ces lawv rau lub npe hais li ntawd. Mas ib txhia ces uas nim no tus a kas ntawm poj niam ces poj niam yuav tsis paub. Thaum peb mus thab tau lawm no ces peb mam li paub xwb hais tias tus poj niam ntawd yog nws muaj tus mob zoo li ntawd no mas hais txog tus mob no ces zoo li ntawd yom cov phooj ywg sawv daws. Mas nws kuj mob qhaib khw li uas mob nruj sawv tsam yom. Mob nruj sawv tsam los yeej mob qhaib khw li no, tab sis mob nruj sawv tsam no mas nws yuav mob tsis ntev npaum li cov phaj nyaj no. Ho cov phaj nyaj no nws mob txuj txem rau koj, koj paub tias mob xwb nws kuj tsis mob heev thiab, koj mus ua dab tsi koj yeej mus tau, ua dab tsi koj yeej ua tau tas. Tiam sis mas nws ua rau ib qho uas mob koj yeej nco ntsoov tias koj mob lawm. Mas qhov no yog ib qho uas cov phaj nyaj no nws haib heev li ntawd. Kev mus rau qhov hais tias ua yog li yuav mob pes tsawg hnub pes tsawg xyoo pes tsawg hli yus thiaj li yuav tuag tau yog yus tsis kho lawm. Qhov no kuv teb tsis tau rau nej vim tias ho tsis tau muaj ib tug neeg ho mus txog li ntawd. Ces kuv yuav muab nws tham li ntawd na, phooj ywg na. Thaum kawg no yog kuv xav tias yog koj tus kheej koj mob no ces kuv piav li no xwb koj yuav nkag siab lawm, koj yuav paub lawm. Yus ntsuas kiag yus tus kheej rau qhov tias tsis yog leej twg mob yus mob ces yus yeej paub zoo. Yog koj yeej mob txham cuam txham txiv neej los puas yog txham poj niam na, nrog poj niam pw es txham lawm no ces hais rau koj tias yus mob tsis ntev li na, plaub tsib hnub xwb ces ua rau koj nyob tsis tau li lawm. Mus txog rau qhov ib ce txhav tas yuav tuag xwb na, mas nws huam sai npaum li ntawd. Mas kuv xav hais tias koj twb sau ntawv los yog piav koj tus mob ntev tuaj rau kuv lawm thiab. Kuv xav tias xyov puas yog yog, mas qhov no tsis yog los muab tham qhia los yog piav rau koj na, kom koj ho paub hais tias tus mob no yog zoo li ntawd. Nws txawm peb mob lawm los qhia rau nej sawv daws tias rub siab ntuj ntev thiab. Tej yam zoo li no ces tsis yog hais tias yus xav xav mob thiab na yom. Txoj kev ua hluas los yog kev nkauj nraug ces tsis hais tus laus tus hluas tus tseem yau na, leej twg los yeej nyiam yeej xav muaj. Tiam sis tej yam zoo li no ces yog tej yam uas yus yuam kev xwb, ib sij huam rau yus xwb yom, cas pes yus maj mam ua kho yus tus mob yuav tsum zoo xwb yom. Es rub siab ntev na phooj ywg, koj tus mob kuv xav tias yuav tsum zoo xwb, es maj mam kho yom. Ces qhov no ho yuav muab tham me ntsis phawj rau cov phooj ywg sawv daws los yog ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no yom. Qhia rau nej na, cov uas nej tseem tsis tau mus ntsib cov phaj nyaj no ces phaj nyaj nyam na, phaj nyaj nyam peb nyiam ua nkauj ua nraug, nyiam kev lom zem, nyiam ua hluas los yeej tau kawg tsis txwv tsis txiav, tiam sis mas nim no ces hais txog tej tub tej ntxhais, tsis hais li cov muaj hnub nyoog yom, tej me nyuam ntxhais mos mos hnub nyoog 14 15 xyoos, ho cov tub hluas los tsuas muaj hnub nyoog li 14 15 xyoos xwb yom, tsis tau paub dab tsi. Tiam sis mas cov no los ib nrab nkaus na, tib co mob nkaus xwb, mas qhov no muab piav tham me ntsis tuaj pub rau sawv daws yom. Lub teb lub chaw yeej tig mus li ntawd lawm, mas peb tawm rooj mus qhov twg los sawv daws yuav tau ceev faj khiav kom dhau, txhob mus thab los puas yog hais tias peb cov sib thab mus rau yam ntawd los nyias yuav tsum tiv thaiv nyias tus kheej kom zoo. Lub sij hawm thaum uas peb muaj ib tug mob uas thooj nkaus li qhov kuv tham ntawd lawm ces qhov no yog ib qho uas nyuaj heev li na cov phooj ywg na. Nyob li yus muaj nyiaj thiab yus ho paub tshuaj ces tsis npaum li cas. Ho yog yus ho tsis muaj nyiaj thiab tshuaj los yus kuj tsis paub thiab no ces qhov no yog ib qho uas nyuaj heev na. Tsis muaj leej twg pab tau koj li yom, thaum koj mus ntsib tau tej yam teeb meem zoo li no lawm. Mas qhia rau nej sawv daws tias tej yam zoo li no peb yuav tau khiav kom dhau, hla kom dhau mus, kom sawv daws puaj phais yom. Cia siab tias tham me xwb los cov me tub me nyuam sawv daws nej yuav nkag siab zoo los yog cov phooj ywg cov nej nyiam tawm rooj ua hluas yom. Qhov no mas yog ib qho txhawj xeeb txog nej sawv daws xwb na. Thaum peb ntsib ib qho teeb meem zoo li ntawd ces yog qhov nyuaj siab heev. Es kuv tsuas muab tham me ntsis li no xwb cov phooj ywg sawv daws yom. Thaum kawg no zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws lub sij hawm caij nyoog los mus sib koom sib txhawb nqa. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo kom puaj phais txhua leej txhua tus yom.